Bekkunore Online Tutor Chakma YouTube channel pogottun juju gujangor. To back to back olode ami olode airdrop ebong ki olode bibhinno mining site niye ami hintu olode sompurno update hintu olode ei Telegram channel-o bidire ami provide guri, thik age? To se tara tumi hi guriba, jara jara YouTube-ottun sor, YouTube-or description box-ot olode Telegram-or link diya age, must be Telegram-ot join oba, thik age? To ami olode hoda no barinei ami soja suji jei. To mui first-e olode tomar olode ekko provide gurim olode ekko olode Telegram bot mining, jibe hina amar Bitget exchanger hobor po. Recently ami olode Bitget wallet-ottun olode ami olode BWB olode ami olode piyei, thik age? BWB-ottun olode bhalo ekkan olode ami olode profit piyei. Plus olode se loge ami olode bes mane kichu kichu public, jemon tar moddhe muiyo agong, $100, $110 maybe, $110 olode Mio point, orthat Mio token olode mui olode free-te olode Bitget bana, Bitget-ot olode account hulinei mui olode $110 piyong, thik age? To ibe olode jehetu Bitget exchanger, exchanger plus olode wallet-o wallet. To ibe olode must be olode amare profit dibo. Ar jehetu olode Bitget-or olode nijosso olode jehetu bortomane trending olode hi amar Telegram bot mining. To se olode Telegram bot mining heni. To hi guri participate guriba, hi guri hi mui tomare olode sigei didong. Tobe tar age tumi je, tomare je hongor Bitget wallet-or ibe ekko olode Telegram bot mining. Mui siyan ekkare tomare proof diyang. Mui Telegram, sorry, Twitter-o bidire ecchong, to iyottun olode just olode ami Bitget wallet-to bidire jebong. To ibe olode amar Bitget wallet, thik age? To ecche tumi olode ekka tole lamile, se Bitget wallet-e nijosso olode tar wallet-ottun olode te olode iyan post gocche. Tar ibe tar nijosso ekko project. Tar ibettun jodi ham gurile must be olode profit peba. Karon Bitget olode ekko olode verified ekko olode project, ar olode siyot talare ami iyottun must be profit pebong. To ei se tumi iyot olode iyan degor, to ta ibet Telegram mining-o nang olode Tomarket. To Tomarket olode ibet olode mot olode tomato olode amar olode tomato gaj olode amar olode iye gora puribo, mane grow up gora puribo ebong ki olode pholonun amattun olode collect gora puribo. System pura bekkan olode iyan jede. To hi guri guriba, to mui olode main tarar je iyan age siyot olode jangor loi. Already hintu tomare olode Telegram mane iyebo link olode provide gocchong, ar oneke hintu party already olode join guri fello, karon olode ar tumi to hobor po, mui hintu olode je hono project mui olode tarare backup age sang, mane hototuku hi age, reality age, thik age? Tar pore te olode tomare mui jemon ham gorong, todrup tomare olode provide gorong. To ami olode iyot olode just olode tumi link-ot click guriba, ei je amar je Telegram link-o age iyot, se just olode link-ot click guri diba, ei je ei link-o. Link-ot click guriba, tomar olode same process, orthat Telegram bot mining jikko tumi ham gorot, to siyottun olode start peba, start guri diba, tumi olode just olode launch app name sidikke ekkan option thei pare, so siyottun olode click guriba. Dibare tomar olode ekko page-an olode ebo. To ittun abar tomar olode hi gora puribo, proti 1 ghonta ontor ontor just olode click guri di puribo de. Mane onnanno amar ei Hamster Kombat, TapSwap, igun olode jikko olode click click gora pore, somoy de pore, iyen hitte sikke somoy de no pore. Just olode tor proti 1 ghontar ontor ebe just olode start guri dibe edi. Tumi iyot start option-ot click peba, just olode start guri diba. Erpore iyot olode tomar aro kichu task age, ei je iyot olode task option age, to task-ot olode click guriba. Click gurila tomar olode iyot olode tumi olode Twitter follow guriba, tar pore olode tara Telegram channel follow guriba, he, ei somosto eni olode just olode follow guri dile tomar olode extra bhabe olode 2000 guri olode tara aro mane tomato olode tumi peba de. Just olode mui ibere olode mui iye gocchong, follow gocchong, hinela piyong. Tar pore ei je tomar olode je iyot olode friend je option age, just olode friend option-ot click gurile tumi olode iyottun olode tomar olode iyottun ei je tomar link-o age, just olode link-o copy gurila tomar je somosto friend-un agon, tomar jodi refer guribar iye thai de oi, to tarare refer guriba de, refer gurile tomar olode extra olode profit peba. Per refer-e sombhoboto hudukko jeno pa jai. Thik age? To siyan olode mane olode iye guriba. Ar iyan olode total olode tarar olode feature-an. Mane er pore tara wallet connect ebo, tar pore nanan kichu mane tara je application-o bortomane ik guri degor. To ibe olode arekka tara arekka develop guribak. To se somosto update-ani ele mui tomare A to Z bekkani olode provide gurim de. To just olode ibe hintu verified, ekkena miss no guriba. Ar mui do hodong tomare, mui hintu olode mane verified olode project sara mui hintu olode sohoje join no rong. Telegram bot mining hintu agon, mane short connect agon Telegram bot mining, but olode bekkun profit no dibak. Ekku age mui tomare already video-t hodung, mane hubo hiyani profit dibo. Ar olode eigun olode jotto mane hom user olode participate guribak, tottoi olode mane olode tui profit paisi. Ar ibe hintu 100% amare profit dibo, iyan mone raiba. Dibe do hoyek din pore olode Ton Blocks-ore nije support dibo. Tar pore olode onnanno mane olode jiun agon, tara olode must be olode tarare ei ibere mane Tomarket amar je Telegram bot mining age, ibere support guribo. Setago karon olode ibe olode amar ikko olode verified ikko project olode project de. Thik age? To ami next jei, ami olode ikko olode airdrop-ot ham guribong ami. Ami je airdrop-ot ham guribong sibe olode amar ta naman olode Streamflow. To ibe already olode 3 million ugure olode tara aro fundraise oi jeyegoi. To aste aste jehetu olode ebo surute do aste aste ibare je somosto investor un agon, amar olode OKX Venture age, he, ei somosto investor un, tarpore Binance Lab age, tara olode aste aste olode iyot olode fundraise guribakke. Mane project-o dibakke tara strong. To siyot olode tara iyot olode participate guribak, ei mane iye guribakke de. Pore ibe olode amar sompurno olode Solana blockchain under olode build up gorer, orthat olode tor gale connect gora puribo de Solana blockchain-ot, thik age? Solana wallet lagibo, orthat Solana wallet ole amar Phantom wallet. To ami Phantom hudu ham guri de, ami olode Phantom wallet-or mane je somosto airdrop-un agon bekkun ami olode Kiwi browser, sorry, Mises browser-o bidire ami ham guri, o. Mises browser-o bidire ecchong, just olode tomare link olode mui Telegram-ot provide gurim, just olode siyottun copy guriba, copy guri tumi olode link-o iyot paste guri dibagi, paste guri dida tomar olode ekkan olode notun ekkan page ekkan hula jebo. Ar ibe olode sompurno ekdom notun project do, se tarare tar ekhono mane ham olode matro 5 minute-or moton ham. To next tarat hi hi update hi noi jai siyani bekkani mui tomare update ani janei didim. To ibe link olode provide gurim, just olode tumi olode link-o paste guri dibai ki Mises browser bidire. To ikkori ebot tomar just olode ei je connect wallet degong, just olode connect wallet age option click guri diba. Connect wallet option click gorle tomar Phantom wallet-o show guribo, just olode Phantom wallet, Phantom option click guriba, diba tomar olode wallet olode connect oi jabo, thik age? To wallet to connect ole er pore tumi diba je toledi olode connect X je option age, just olode connect X se option click guriba. To siyot click gorle tomare automatic olode iye bidire nibogoi, tomar Twitter-o bidire nibogoi, just olode tumi siyottun olode authorize guri diba de. Just simple ham, thik age? To mui olode authorize guri dilung, er pore olode mere olode back nibogoi de. Egor mere olode back olode mo page-ano bidire anye, to just ekka wait guriba iyan, ekka wait gorle tomar ikkori page-an hula jabo. To mor already iyot olode iye tick mark oi jeyegoi o. To er pore ami hi guribong, ei je just olode post-an olode repost gora puribo amar, ei je go option-o age, just olode ami olode go option-ot click guribong. Go option click gorle again amare Twitter-o bidire borebogoi. To ittun amar olode just olode retweet gora puribo de. Just olode wait goro, ami ekka page-an ekka open ok. Mui hintu hono skip guri no dongor, tomare instant degongor. Ei je, iyan olode page-an ikkori abo. To ami olode iyottun olode hi guribong? Like retweet guri dibong. To like option-ot love sinno bole like sinno, he. Tar pore olode ibe olode retweet option-ot, thik age? Just olode siyot click gurim, ei je repost guri dilung. To repost guri dile amar olode iyan olode haman ses. To mui olode back jemoi, mor olode agor iyebot jemoi. Esi. To iyot olode mor iyano ses. Tar pore olode mui olode just olode iyottun olode ami epar olode tor iyottun jodi refer guribar olode tor refer code-to copy guribe. Just olode mui olode siyottun olode go option click gurim. Mui siyottun olode mor refer link olode iye, iyottun olode mui refer link-o ibe mor. To just olode mui refer link-o ekka copy gorong. Copy guri jate tomar olode iye guri parong. Mane iye provide guri parong, thik age? To er pore olode ami olode ecche recheck age, to just olode recheck option click guribong, dibar tumi olode amar olode ibe olode iye oi jebogoi. Ecche mane olode mor olode totally olode bekkani tick mark oye. To just olode ei porjonto olode tumi haman guri rago. To next aro hi hi update age mui tumi tomare instant janei dim. To thik age, icche video ei porjonto, abaro bekkunore Online Tutorial Chakma YouTube channel pokkotun juju janene video bo ittun guri dilung. Ar tomare holung, Tomato Market name olode je iyebo tomare share gorilung. Ibe hintu Bitget wallet olode promote gorer, bidire olode Bitget wallet-or nijosso project do, to ekkena miss no guriba, thik age? To thik age, bekkunore juju.